Kal? Kumuna launay aket di panaka bayad iti utang ti munisipyo at nangarod ket utang iti munisipyo nga dagop 150 million ket iti pagbaybayad na iti kada bulan ket sumurok kumurang ti 2 milyon iti kada bulan. 15 taon nga bayadan daytoy iti munisipyo. Ket iti ad-adalan ti numutibiyang daytoy nga pasamak kinita na ti budget ti munisipyo no adda na ilata nga pagpatakder iti dagitoy nga pastek no anyaman ti maipatakder nga pastek. Ket awan met iti pondo. Iso nga ti bilin to inumutibiyang iti ti opisina ti agrikultura ket masapol nga mulaan nyo nga rod daytoy konak isupay nga pangalaan nga inayon iti pagbayad iti daytoy nga utang ket iso nga rod dayta na pamulaan at irrigated rice land daytoy ket saan mod pay nga rod nga na-convert. Iso nga madama iti nalpas met iti panakaraepnan ket sapela ko mata napintas to ti apit panggap ka daytoy tayo supay nga pagbayad iti utang iti gobyerno ti San Nicolas. Okay, kaya sa una po Mayor, imbes nga ituloy di project nga pakaipatakdaran ti makunang nga government center kasi ti nibagbagay tinapalabas sa administrasyon, pinarapan yun, paagay tinagyanan or mula na karagito agundawa po Mayor. Una po, pinaraapan mi. At saan mo't nga mabalin nga gaburan, saan mo't nga mabalin na patakdiran, at kastin ako awan mo't iti pundo nga paggabor, awan mo't iti pundo nga pagpatakder. Ket no umutang manen iti ili nga sa Nicolas, adadama na maigamar ti ili nga sa Nicolasen. Okay. Manot pinanggatang ti munisipyo di, Apo Mayor, tapno no makuligitay listeners tayo, nang ron, nakaligitay taga San Nicolas, manot pinanggatang init munisipyo iti per square meter, Apo Mayor, sir? 5,600 ti presyo ti per square meter ti panaggatang da iti ako. Sigun iti dokumento nga adda. 5,600. May bilang, prime lot. Prime lot, Apo Mayor? At the prime lot na, iti igit ti highway, ang dakdakkel di irrigated rice land, agricultural land. Kasunod J frontage na, Apo Mayor, apre kasi kangato niti value o pinanggatan ti munisipyo. 20 meters lang di frontage na po. Hindi lati kakaba na. 20 meters, bali arwangan lang. Oo na po. 20 meters. Uy, balang mesa nga highway ko natay. Kas lang pan nakagate to lang jay maipatakder no anaman ti maipatakder nga maplano babayen ti gobyerno lokal. Oo na po. Jay kasunod na sir. Kasunod na game jay lote. Kwadrado kasunod DJ panagyan na Apo Mayor. Agatidog po nga adda kurbana. Pero sa nagatidog agpatras haan nga along the highway hang detay ag-stretch in parallel kani di highway sir agpatidog agpalikod. Agpalikod Apo Manager nga agat atras nga medyo adda kilo na paikit di. Haan nga detay diretso. No developer ka medyo hang napintas nga lote kasapulam ti gumatang man iti bali tapno no mapintas mo jay plastar na Apo Mayor. Gusto ka de ka Apo Manager tano talagang ti panunot mo ket i-develop mo iti maysa nga lugar ikapintasan na nga buya de itang nga lugar at masapol nga kwadrado wenno agakaba wenno temukon ko na nga rectangular iti napintas nga i-develop han nga deti agatidog nga kasla kalsada iti mapan mo aramiden. Okay. Hang napintas para iti dokumante no developer ka hang conducive para kadagiti developer kasi klase iti lote kasapulan daman gumatag tan umakaba nga jewid na umakaba Apo Mayor sir.
Uwan na po, manager. Kas-lakas di iti panagyan na ko. Pas pagarikan. 5,600 per square meter, gabot tao mati magatang tatlakan ng inauna, pinaraapan nyo latan na yung pagbayad iti binulan. Uwan na po, manager. Okay. Apo Mayor, adiri giti pay questionnario regarding iti aside ka di utang, na irwar nga pundo, anat tina-verify yo after nga dakain ti nakatugaw, sir? Una po, agpaiso nga adda na irwar nga namnaminsan nga pundo. May panggap da iti nabatbati nga savings nga makuna. Adda 261 million nga savings iti administrasyon ni Apo Mayor Valdez iti. Ket namnaminsan nga nairwar iti 200 million. Ket itata 61 million laeng iti nabati ka iti nga savings. Dayta iti nakita mi ket na-confirmar mi babaen iti records documents iti uneg ti munisipyo. Okay. Anat nakausar na DJ Apo Mayor, sir? DJ nga 200 million pesos nga naduma-duma manipulate savings. Naduma-duma Apo Manager ta na i-transfer DJ iti general fund adat jayen na ipisok iti general fund ado iti napananan. Ang MDJ lang talagang 50 or more than 50 million lang kinabatin from the 200 plus nga savings iti napalabat sa administrasyon. Uwan na po, Manager. DJ nga rod ti nakamatmadi ta api nga umutang ka ti 150 million ket adamot 261 million mo. Api pinag-interest mo pay lang. Api nga bayadan iti sangkailyan ti interest ti 150 million ket adamot ornong na nga 261 million. Okay. Manuwa tawen, sir, nga bayadan ti munisipyo, DJ Ingatang Gayam Tilote. Sa nga pulo ket 5 taon na po, Manager. 15 years for monthly na, Apo Mayor, mano? Agarup kumurang 2 milyon. Apo, diminishing mat kat di jay, agpapababamat kat di, ang kaste na ko natayon, doreman agpapababa, ang pulo kat 5 taon nga mapaapektaran, iti makon ko na nga revenue allotment, that a tax allocation tayo. Imbes nga diretso agserbin pagbayad pelap utang, hambet mabalin nga intulungan malamdama hanak pelag bayad ko ay ti interest na or utang hambet mabalin kasi kamatan na kamat ti bangko. Apo Mayor, sir. Bueno po, Manager, kasi no pati panagyan na. So nga obligado iti munisipyo nga agbayad at anang rod ket adaptitan naka-ordinansamot nga rod ket ti madaksanen no haan ko nga ipatungpal dayta nga ordinansa. Aduntot lakay dita sa Nicolasen into no mabayadan na mamis. Kasi akas na kanya 4661 kunton to mabayadan na. Dati utang ti sa Nicolas Apo Mayor, sir. Nga road, Manager. Okay. Tata Apo Mayor, agapo ka gito ana digita remedyor arami din tayo. Aside kredi parang pamulayon iti pagay nahin nga pagbayad ti utang. Tapno lang mai-temit lang. Digitay dapat nga maited nga serbisyo. Ken programa ka rin taga sa Nicolas Apo Mayor. Iyok offer tayo itatano siya sino man iti mga yat nga ag-invest. Kadijay parte na nga agbali na commercial. Awan lakat di iti nayon. Wano agapumanan iti pondo iti San Nicolas. Isoda aminan ti imang develop no kayat da. Maki-partner tayo kadigiti apo nga investors no at mga yat. Sapay la kumatanda Apo Manager. Owen, natap nung super pagbayad ti utang. Apo Mayor or upaan da pagbalinda na nga anap mabalinda ang pangusaran nang naroon na kadigitay adati pro proyekto na, sir. Owen, Manager. Okay. Sir, no dadigiti kay chupa yung danon na mensahe kadigitay taga San Nicolas Ilocos Norte despite kadigitay nga problema na dapat nga sangwen iti unos ti 15 nga tawen medyo na mahaba-habang pagbabayad. Go ahead, Apo Mayor, sir. Owen, Manager. Thank you very much. Iti panang itad mo, iti gundaway nga pakaam mo kadigiti apo nga tumdungan. Dahil ito nga sitwasyon, iti ili nga sa Nicolas. Kat sa pila kumata, tuloy tayo iti agkarkararag. And kastamot ten makikooperar nga mangtulong iti ili nga sa Nicolas. May panggap iti dahil ito nga banag sa pila kumata. Napiyatay o nga agnanayon.